Dub luam. Tsis thau kub li os. Tab sis mas cov nyuj ua khoom no thiab lawm os. Tus nyuj no, tus dub no tsis yooj yim, rau nplaum. Koj tus xoob thiab koj tus nkaug os. Nyuj ib yam tus liab. Ua si, ua si. Xov xoob xwb. Xov xoob xwb. Rau koj tus kub yog khoo kiag dub na yom. Cov noob nyuj no ib khoo na. Ua si, ua si, ua si, ua si, ua si, ua si. Yuam kiag dub na. Ua si. Ua si. Ua si. Ua si. Kuv twb tias yog tso ces tsis kam tso. Ib tug tam sim no zog ib qhov kiag. Ua si, ua si, ua si. Tsis cia xoob li, tsis pom muag. Tsis nrug no tsis zoo saib. Tsis nrug no thiaj zoo saib. Tus dub no, tus dub no ib nias kom kawg lawm. Nws ib nias kom kawg, nws hnyav tshaj. Tus yuav ua kub ntag tab sis tus tsis raug na. Tsis xoob tsis laib los. Yog tus tsis xoob na. Kuv tus yuav nkaug ua koj kub ntawd. Tus dub no zog xwb. Yuam kom kawg. Cov no, cov dub, cov noj dej xu thaiv. Yog nyuj ces no. Ua, sim zog sim neej. Sim zog sim neej tab sis mas tsis xoob xwb na. Khub no mas nrau ntev khub no na. Tus liab no tseem tsuag zog xwb na. Nyuam nyuj 4 xyoos thiab ces nrau kawg no na. Ib dub no txha loj. Nyias muaj nyias thiv. Nyias muaj nyias thiv. Nyias muaj nyias thiv, liab tseem tsuag zog xwb. No na, txhob cia xoob xwb, txhob cia xoob xwb. Nyias muaj nyias muaj na. Nyias muaj nyias muaj na. Nrau ntev. Nyias muaj nyias muaj na. Hmab thuam. Pauj laiv pauj li. 4 nas this, 4 nas this tawm. Zog tas kiag nrau 4 nas this no na. Xov xoob xwb, xoob liab kub lawm. Npaum liab no ua kub na. Zog tas. Tsis tau li tus dub no. Dub ko paub, paub, suav kas loj. No lam no ntshe nyob tom tshav cas xob tus dub no na. Ua tsi, koj tus no mas nyuj laus los tab tom nrau rau, tam sim no nyuj tseem mos, kub tseem tsis tau los xwb. Tab sis mas zog tseem tsis tau ntshai los, nyuj tsuag zog xwb. Thaiv no koj, thaiv no koj. Liab no yog dub no lub siab tsis yooj yim yom. Niam qhe. Sab kiag, nrau tau muaj 5 nas this no kiag, 6 nas this. 6 nas this tawm, tsis raug tsis khiav. Dub tsis tau ntshai na koj tus no, dub tsis tau ntshai. Ua si, yuam zoo zoo yog thau laib. Kub kaus kaus. Yuam zoo sim neej. Ua si, no, tsis xoob a. Nrau tiag tiag, nyuj los, nyuj ej rau kub twm. Nyuj ej rau kub twm. A los qhuav zoo. Thaum tsis nrau mas tsis nrau, thaum nrau mas ho ntshai thiab. Thaum tsis nrau mas xav kom nrau lawm, thaum nrau mas nrau ntev dhau ho ntshai thiab lawm.